ulusasazwa ngqo lwendaba kwikomkhulu le-SABC yakuLand Park eRhawutini nazi eziphambili. This was a platform for me to let them know that they can stand on their own and tell their story to the world. This Unobhala wejaji uAndiswa Mengo ungqine ukuba wayengathandani nomongameli wejaji eMpuma Koloni uJaji Selby Mbenenge kwaye zange zivumele izenzo atyhola ujaji ngazo. We're also having the South Africa night, which will be addressed by the President and Common Mess as part of the G20 presidency. Umphathi wezimali uMnumzana Enoch Godongwana uthi eminye imingeni ejamelene neli ingasonjululwa kuphela ngokuphucula uqoqosho. Kwintenetya udlulele kwisemifinal yeGrand Slam kwitumente ye-Australian Open eMelbourne uPaulo Badosa waseSpain kwinyathelo lokuqala ngqa ebomini. Inkosi Mazole isicaka sithambile ndingaphosisanga maseko maDikawuleni warhuqa. Unobhala wejaji uAndiswa Mengo uxelele iqonga elichophele isimangalo sesixhaso sikamongameli wejaji eMpuma Koloni uJaji Selby Mbenenge ukuba wayengathandani naye okanye evumelene naye nangantoni na awayemenza yona. Uqoshelise ubungqina bakhe ngalentsasa uMengo notyhola uJaji Selby Mbenenge ngokumncwasa okwakungangenyisi mathe kuye phakathi ku-2021 no-2022. Ujaji wayebonakalisa izincwaso ngakulo kaMengo ngendlela ezahlukeneyo eziquka ukuthumela imiyalezo kumakhasi ezonxibelelwano kwanokubonana ubuso ngobuso. Oku kwenzeke ngelixa igqwetha lakhe uAdvocate Nasrin Rajab Butlenda ebezama ukucacisa eminye imibuzo ebethethwa yona uMengo phambi kokuba aphekwe esophulwa ngamagqwetha kajaji. Why is it important for you to come forward with this complaint? Kutheni na kubalulekile kuwe okokuba ngaba ke uvele olibala okanye ke uze ngaphambili mayelana naso isimangalo esi? I don't know what options my colleagues had on their experiences and other women in general. So this was a platform for me to let them know that they can stand on their own and tell their story to the world. And to tell them, be brave. uButlenda ukwangqanisisile kulo kaMengo ukuba ingaba akamqabi mafutha engayityanga na inyama ujaji. Do you have any reason to lie about what you said the JP did or about your involvement in this matter? Nasizathu na unaso sokuba ngaba ke ungabe uthetha into engeyiyo kanye ke ubuxoki mayelana nayo iJP okanye ukubandakanyeka kwakho kulombalo? Anasat. No, I have no reason. uButlenda uqhube ngokubuza ukuba ingaba likhona na ilixa ebekhe wavuma ngalo uMengo ukombathisana noMbenenge kusini na. Did you at any point consent to receiving sexual messages from the Judge President? Ingaba likhona na ilixa apho khona ke waye wavuma wena ke okokuba ngaba ke ni benale ncoko ephathelene nezesondo kanye naye uJudge President? Hayi, zange ndivumelane naye. Umphathi wezezimali uMnumzana Enoch Godongwana uthi eminye imingeni ejongene neli ingasonjululwa ngokuphuhlisa uqoqosho kuphela. uMnumzana Godongwana bethetha kwiqonga lehlabathi lezoqoqosho eDavos eSwitzerland. Ukwathe ubongameli beG20 unikeza eli ithuba lokuphakamisa imeko zalo kwiqonga lehlabathi jikelele. uMzantsi Afrika uzijule ijacu ekuvakaliseni ilizwi leli kwiqonga lehlabathi jikelele lezoqoqosho eDavos eSwitzerland. Ubukhona beli kweliqonga kutyinelwa nangakumbi lulawulo lobumongameli olukweli. Iintshukumo zakutshanje zokuphuhlisa uqoqosho zibe ngecala leli. Kuqapheleka ukuba izinga lokwehla kwamandla emali alixhomisi maxhala, kunjalo nje ufunquko kwezoshishino luyathembisa. uGodongwana uthi konke oku kubhala ibali elihle ngelilizwe. The common message here, we're also having the South Africa night, which will be addressed by the President and Common Mess as part of the G20 presidency, and trying to profile South Africa
not only as a G20 president and as we normally do, to profile it as an investment destination. Kambe ke ngokuka Godongwana usemninzi umsebenzi osadingekayo ukuthi xhaxhe umgangatho woqoqosho. Kananjalo amashishini weli nawo asengela thungeni linye mayela nemibandela eshukuxwa kwi-World Economic Forum. Igosa eliyintloko kwizicwangciso zase-ABSA uPhanki Modise uthi ubudlelwane bokusebenzisana ngumba ongundoqo kulo mhlangano. This is an exciting opportunity, particularly because it's a platform that's enabling effective collaboration, across many sectors. Lo gama lo mhlangano unikeza amashishini asekuhlaleni ukuba aphakamise imiba ajijisana nayo. Usomaqhuzu wezophuhliso lwebhanka kummandla ongezantsi welizwekazi iAfrika uthi imarike yezezimali ithande ukungabi ngecala lamazwe asakhulayo. Davos is an opportunity for us as an institution, first of all, to diversify our sources of funds through the creation of smart partnership. Ukanti ke umongameli weli uCyril Ramaphosa uza kuthetha kwiqonga lezoqoqosho lwehlabathi jikelele nalapho aza kudandalazisa elubala imiba ephambili yezoqoqosho kurhulumente obambiswano weli kuquka namanyathelo enkqubela phambili olawulo lwe-G20 olusemagxeni weli. Isigqibo se-ANC sokubumba kwakhona izigqeba zamaphondo eGauteng neKwaZulu-Natal sidala ukudideka kwezinye iinkokheli ngelokuba kuthetha kuthini oku. Umgaqo-seko we-ANC uthi iseko singanqunyanyiswa isithuba senyanga ezintathu sisigqibo esiphezulu okanye sibhangiswe kusekho ikomiti yethutyana eza kuququzelela ikomfyonyulo zingaphelanga iinyanga ezilithoba ikhona. Iinkokheli zaseGauteng naKwaZulu-Natal zithi azizubhangiswa izigqeba zazo kusekho ikomiti yethutyana. Ukuhlela kabusha kwezinhlaka zesifundazwe iKwaZulu-Natal kanye neGauteng selidale ukhulu uqhekeko ngaphakathi kwenhlangano ebusayo. Abanye abaholi bathi ayikho kumthethosisekelo weqembu letokuhlela kabusha kwalezi inhlaka. Unobhala jikelele weqembu Fikile Mbalula uthi bazolandela umthethosisekelo walo iqembu kakhulukazi ikhasi u12.2.4 othi kumele sihlakazwe isigungu esiphezulu sesifundazwe ukuze kuzohlelwa kabusha. You can't reconfigure anyone without being guided by the Constitution. So that's what it means. So you are guided by the Constitution in reconfiguring the thing. I know the buzzword is dissolution, you like, is reinforcement, others like, but overall it's a combination of the two. And then choosing the path of uniting our organization in terms of intervention. uMichael Mabuya Khulu wayeyiphini likahlalo wesifundazwe saKwaZulu-Natal usehamba phambili ekutheni kuzoba uyena ozoba umgqugquzeli walesi sifundazwe saKwaZulu-Natal mase abakade bayibona bomzabalazo nalabo ababehola lesifundazwe odokotela uZweli Mkhize uSihlezi Kalala uMdumiseni Ntuli uBheki Cele kanye noSazumchunu nabo bazoba phakathi kwethimba elizokwazi ukuthi lisimamise lesifundazwe. Umakade ayibona wezomzabalazo nowekade futhi eyohlalo wesifundazwe saKwaZulu-Natal uSibusiso Ndebele negama lakhe likhona kulabo abazoyiswa kusifundazweni ukuze bazosimamisa. Esifundazweni saseGauteng uPanyaza Lusufi kubonakala bezomgcina esikhundleni sakhe. Kanti futhi unobhala jikelele uTK Nciza kubonakala ngazi ukuthi bazomchitha. Umbalula uthi sekubonakala ngazi ukuthi abanye sebebheke inqungquthela ezayo yeANC. We did caution that this discussion, among others, was gravitating to interests and polarized, among others, by the mobilization along the lines of 2027. And the National Executive Committee have said, no, that must stop. Ngesonto abahola bephezulu beANC phecelezi top 7 izohlangana ukuze izodingida ngamagama abantu abazoba phakathi kwethimba lesikhashana elizozama ukuthi basimamise lezi ifundazwe iKwaZulu-Natal kanye neGauteng. Ngikusamkele Maseko wezindaba zeSABC ngibika ngiseGoli. Usosibajikelele we-ANC umnumzana Fikile Mbalula uthi akanakunqine kuphikisa kuba i-ANC izama ukukhwebesha uGqirha Mbuyiseni Dlozi we-EFF kuyo. uGqirha Dlozi ubeke phansi kutshanje njengelungu leParlamente le-EFF emva kokuphulukana nokuba lilungu lesigaba solawulo seliqela. Umnumzana Mbalula uthi naliphina iqela lingakulangazelela ukuba nelungu elifana noGqirha Dlozi.
It's only him and him only who will speak for himself. But I will not be shocked that the ANC can talk to him and probably because he's a good member of society. And in the realm of politics, he's a good politician. And so why not talk to him? At the end of the day, it's him who can take a decision about his future. So when his party eject him like that, I mean, just kick somebody like Mbuyiseni out, it means, hey, Julius is powerful. He's overconfident of himself. I mean, Mbuyiseni ki he's not just a small boy and all of that in politics. It's like in the ANC, if I dismiss Mahlengi, do you think I'm mad? I won't do it. You know that? I'll actually beg her to stay if she were to think of jumping the ship. But if you are powerful, you are powerful. And then you think that Khalas Palesi can just be kicked out like that. So there's nothing wrong for ANC members and everyone to talk to Mbuyiseni. At the end is his choice. Whether, because he has formally left the EFF. I don't know whether he has left the EFF. I don't know. But I know in Parliament. But if he leaves his party, why not talk to him? And to join the ANC and contribute in the South African body politic of the country. Sinamkela kwakhona ezindabeni emini nje esihlabele mgama. Ikholeji yaseMhlakoloni ishenxise imiqobo kuvule inyoba yokufaka kwezicelo zendawo emva kwexesha. Le kholeji yaseMhlakoloni ngoku ivuliwe ukwenza indlela yabo basakhangela indawo yokufaka izicelo. Uninzi lwenze umkhozo kwiziko lale kholeji ehaleshiwe kwinzame zokufumana ithuba lokugqibezela izifundo zabo. Yimikrozo nanjengoko iluthotho lwabafundi bakhangela indawo yokufunda kwaye abo sele befake izicelo zabo bathi bakulungele ukuqalisa izifundo zabo zonyaka. I'm here to register for tourism and I'm very ready for my academic year. Here applying for a national diploma in tourism. I'm definitely ready for the academic year that lies ahead and I'm quite excited. I have much optimism for what God has in store for me. I'm here to study safety in society and I'm very ready for my academic year because it's been something that I've been wanting to do for a long time. I'd like to improve our justice system because it's failing us in many different ways because many of our police systems are very corrupt, so I'd like to improve that. Le college sele ifumene izicelo ezingaphaya kwe-15,000 ku-1,200 esele iphumelele kwizicelo zayo. We have seen students coming in numbers across all provinces as far as KZN. Our target for registrations, both for new entries and returning students, was 6,500, of which we have already registered 1,200 students successfully. We have received 15,444 applications. Le college ayoyodwa ejongene nomngeni wenani eliphezulu lezicelo nanjengoko icollege yaseKimberley Solplaatje ifumene izicelo ezingaphaya kwe-48,000 kodwa inokwamkela kuphela i-2,273 yezicelo. I-Bed in Foundation Phase Teaching ifumene lona nani liphezulu lezicelo logama yona i-Northern Cape College ikhethe ukongeza ixesha lokufaka kwezicelo ezifike emva kwexesha. Bathi baza kuvala ezi zicelo kuphela ukuba onke amagumbi okufunda sele egcwele. Urhulumente waseLesotho uthi ukulungela ukuncedisela uMzantsi Afrika nangaluphina uhlobo kwinkqubo yokubuyiselwa kwemizimba yabemi baseLesotho abangasekhoyo abasoleke kumgodi ongasasetyenziswa esitelefondeni eMntla-Ntshona. Umphathi wezekhaya eLesotho uMnumzana Libona Liphima uthi balindele imbalelwane yaseburhulumenteni koogxa bobili. Ukanti umzozakuzo waseLesotho ukweli uyibeke esweni imeko.
Umphathiswa wezekhaya eLesotho Mnumzana Libona Liphema uthi ngelixa esalinde imbalelwano eseburhulumenteni kwabelo Mzantsi Afrika iofisi yakhe inolwazi lokuba kozamazama abasondeleyo kuma-2000 abahlangulweyo emathunjini omhlaba kumgodi ongasetyenziswayo eStilfontein ngabemi baseLesotho abangama-200 kubo. As we all have heard that the South African Police Service has been rescuing some of those illegal miners that were down underground. And then we have had the report whereby there is about 1,905, if I'm not mistaken, that has been rescued there. And they have been arrested because they're going to be charged. And within that number, it is estimated there might be 200 Basotho nationals that are also involved there. And then we are yet to have a discussion with the government of the Republic regarding that to verify, because it is like some of the things, it's most of them hasn't got the documentation to verify whether it is Mosotho from Lesotho or is Mosotho from South Africa. Umnumzana Libona uthi nakubeni ikhona inkqubo yokulawula intshukumo kumda walamazwe mabini iyacotha inkqubo yokusombulula amagingxigingxi. Ukanti njengesiqhelo ngelixesha sishukuxa izamaqongo onxibelelwano kwaye sinayo intatheli yethu ezobugcisa usandile ehlangane apha estudio. Mqadi masikwamkele khawutsho mfundi yintoni etrendayo? Phele ndiyakwazi uba unazo nawe izimvo ngakumbi kwezopolitiko kodwa namhlanje unxibe okanye uthwele umnqwazi ohlukileyo kwezopolitiko ngoba uyasebenza mfoka bawo. Abantu abaninzi ke Bhele bathetha ngale nto siyaziyo sonke. Okokuqala manditsho ndithi Bhele uba siyakhumbula uDonald Trump ngela xesha wayengena as a president okokuqala wathi xa ethetha I am here to make US great again. Ngamanye amagama ke wayesithi okanye wayethe yonke into azawuyenza uza kwenza sure ukuba abantu abazawubenefita kwi-economy yase-US ngabantu okanye ngabemi base-US. Abantu abaninzi ke bathetha ngaloo nto leyo bathi ke banenkxalabo ethi kuza kwenzeka ntoni ngakumbi kumazwe ase-Afrika ngoba ke i-US sithandi ngamaxesha amaninzi banalo ifuthe ngakumbi kumazwe e-Afrika. Uba siyakhumbula ke i-BRICS nations bezike zathetha ngento yokokubana zizawuintroducer i-currency ye-BRICS nation. UDonald Trump ke uthi ke uba bazawuyenza le nto funeka baqiniseke okokuba ayinachaphaza kwi-currency yase-Amerika. Yinto ithethileyo ke kukuba uzayihlisa i-tax kubemi base-Amerika ukuthi babhatale i-tax less as compared to abantu abemi base-US. Uyakhumbula ke enye into wayithethile xa engena kukuba uTikTok akamfuni e-Amerika kuba esithi ke uyi-threat kwi-national security pha e-US. Uthetha nto eyohlukileyo ngoku uDonald Trump uthi uyiqaphele into yokokuba uTikTok uthandwa kakhulu ngabantu abatsha. So uthi ke naye evoti nantso ke so exactly so uthi ke ngenxa yezinto ezinjalo ke uzawuphinda mphithuba uTikTok ngenxa yale nto uyithethayo ke uba imncedile kakhulu le app kaTikTok ekutheni afumane inkxaso ebantwini abatsha base-US. Bathi ke abantu bayibonile loo nto leyo ngoba ngela xesha bebekwa ngokusesikweni babone abantu abafana noJeff Bezos, uMark Zuckerberg nenkokheli ye-Apple uTim Cook besitsho ke besithi ke ngaba bantu ke bazane imali kwi-administration kaDonald Trump. Enye into ayithethileyo ke uDonald Trump eyothuse abantu kakhulu ke kule nto ye-controversy yakhe into edibene negender. Uthi ke uDonald Trump abantu azaba-recognize okanye abarecognizayo e-Amerika babini kwezi gender sithetha ngazo yi-male ne-female. Yinto ke ivuse umnyele ke kubantu be-LGBT ukuthi uyawuthina uDonald Trump ukuthi abantu abarecognizayo eAmerika ngaba abantu babini abazi-females okanye emails. Kwi-states ezininzi ke Bhele eAmerika uzawukhumbula ukuthi i-state ne-state zine-policies ezohlukileyo. Ngamanye amagama i-state ne-state sisenza ngendlela ezahlukileyo izinto. Uyakhumbula into ye-marijuana okanye yentsango kukho i-state
states ezaziyilegalizile intsango ise-legal nangoku intsango zazi-states, whether uthetha ngentsango ethengiswayo okanye intsango etshaywayo ngabantu illegal kwezo states. Okwesibini uzayikhumbula nendaba ye-abortion. Zininzi izitates eAmerica Bhele apho i-abortion isemthethweni, kwezinye izitates ke Bhele i-abortion ayikho mthethweni. So ke it's interesting ukuthi simbone uDonald Trump ethetha ezi zinto, kodwa ke ngenxa yokokuba ungumntu ke ngesilungu o-overseer zonke ezi states, ngenxa yokokuba engupresident waseAmerica, nguye ke othethayo ke nofaka ezi policies. Kawutsho ke Mqadi, yiphi mhlambi ivideo ebukwe kakhulu kule mizuzu okanye kwezi yure ezingama-24 ezidlulileyo? Uba uyakhumbula xa sisiza apha ekhaya kukho le nto ke kaGogo Skhotheni noGogo Maweni, kokutyholana kwabo, omnye esithi uthakathwe ngomnye nomnye esithi uthakathwe ngomnye ke. Omnye ke utshilo wathi ke umntana wakhe ke into ebangela uba ngabithi kanti akasekho emhlabeni utyhola omnye. Azinabungqina ke ezi zityholo. Uba uyakhumbula ke wayengumntana owaye ngesilungu wayetyhutha okanye ethandeka, ethandwa ngabantu kwi-social medias. Lo mntana kaGogo Skhotheni abantu bemthanda kakhulu, basherisha le video ke abantu bathi ke ibuyisa inkumbulo ngela xesha wayesaphila lo mntana. Ubanjiwe ke uGogo Skhotheni, uvelile ecourt. Asiyazi ke icourt ke kwezi zityholo okanye kwezi zinto batyhola-tyholana ngazo bobabini kuza kwenzeka ntoni na. Iyawuxhomekeka ke Bhele kwiinkundla zamatyala. Ngasemoyeni shotshubeko ke Mqadi, enkosi kakhulu. Ukanti ke xa sibuyela kwela khasi lethu lezamaqongo onxibelelwano, ubanjiwe nguGogo Maweni, hayi uSkhotheni njengoko siphazame satsho njalo. Qonqololo siyaguqa siyakhothama ezasemini nje, masikhongozele zesiswati ngecala emva kwesihlanu matsholo xesha elimnandi.